Jóhann, þetta er náttúrulega bara frábær sigur og frábær frammistaða hjá ykkur í kvöld. Já, þetta var alveg, seinna álíkur var alveg meira áttar. Við spilum bara mjög vel og fylík vinsla og baráta allan tíma. Það var að segja að það hefði kannski verið ótrúlegt að það hefði ekki verið komið mörk í fyrir hálfleik en þið voru fljótir að rjúfa múrinn í senni og þá var þetta í raun bara ykkar leikur, þannig séð. Já, má segja það, þeir komu aðeins og settu smá pressa á okkur í stöðunni 2-0 en við þriðja markið þá var þetta búið og fyrir hálfleikurinn það voru færi að báða bóða, þetta hefur verið mjög skemmtilegur leikur að horfa. Myndur segja þetta séu hugsalega besti, þið áttu náttúrulega góðan leik á móti Grindavík en heldur þetta sé eitthvað besti leikur í sumar? Já, ég held að það sé nokkuð ljóst. Breiðabriks liðið er náttúrulega mjög sterkt liðið og náttúrulega langt sem þið eru unni káar hérna þannig að þetta er náttúrulega bara mjög góð leikur okkar hálfu. Og þessi sigur rífur ykkur náttúrulega eins upp úr botnpakkanum og þið eru kannski dárur en mjög mikilvæg þrjú stig? Já, já, náttúrulega og maður náttúrulega bara núna þessum tíma er náttúrulega bara ég að safna stigum og en ekkert sérlega mikið að spá einhverju botnbaráttu eitthvað svo leið sko, það er svona er meira þeirra að vera að hausta. En það er alltaf allt í ágætt sem að þið getið tekið út úr þessu kvöld og þetta er gott veganesti náttúrulega eftir að mista þetta niður gegn Selfossi, það sást að þið alltaf ekki gera það aftur. Já, þetta var náttúrulega bara þvílíkt mikið eftir okkur að koma svona tilbaka, sérstaklega að taka góðan seinna áleik af því að við erum búin að vera sérstaklega á móti Selfoss núna, þannig að við erum töpum niður leiknum bara slakir í seinna áleik, þannig að þetta var gríðarlega mikið eftir okkur.